Tha sinne a' dol a shealltainn dhuibh ciamar a nì sibh am volcano agaibh fhèin. Tòisichidh mise le bhith a' dèanamh bonn a' volcano à taois mar seo. Fuirich gus am faic thu seo, Tara. Ò, seadh. Dèan cinnteach gun dèan sibh toll sa mheadhan mar sin. Son an lava. Son an lava, sin agad e. Fhad 's a tha Zach a' dèanamh sin, tha mise a' dol a mheasgachadh stuth nigheadaichean, soda fuine agus uisge còmhla mar seo. Agus Math dha-rìribh, Tara. Agus a' measgachadh an cuairt. Sin agad e. Mar sin. Agus fhad 's a tha Tara a' dèanamh sin, tha mise a' dol a mheasgachadh beagan dath-bìdh agus vinegar còmhla ann an soitheach eile. Ò, seadh. Seall siud. Seall siud. Tha bonn a' volcano deiseil a-nis agus tha mise a' dol a chur a-steach an stuth nigheadaichean, an soda fuine agus an uisge a-steach dhan toll sa mheadhan. 'S dòcha gun dèan, a bheil an toll mòr gu leòr? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. Seall siud. Ò, sin e. Tha beagan nas motha a-nis. Fada nas fheàrr, fada nas fheàrr. Sin. Agus a-nis, tha mise a' dol a dhòrtadh a' vinegar a-steach dhan volcano, agus tha còir gu sprayadh. Ò! Wow! Seall siud! Seo agaibh còig criomagan inntinneach mu volcanoan. Aig àireamh a còig, 's e Mauna Loa ann an Hawaii a' volcano as motha san t-saoghal a tha fhathast beò. Aig àireamh a ceithir, 's e Krakatoa volcano ann an Indonesia ann an 883, agus rinn e am fuaim as àirde a chaidh a chlàradh a-riamh. Aig àireamh a trì, tha volcanoan ann am fànas cuideachd. Tha am fear as motha anns a' chrios-grèine, Olympus Mons, air Mars. Aig àireamh a dhà, chaidh cuid de dh'eileanan mar Tenerife agus Hawaii a chruthachadh nuair a spreadh volcano. Agus aig àireamh a h-aon, ann an 79 AD, chaidh am baile Eadailteach Pompeii a sgrios agus a chòmhdachadh le luath nuair a spreadh Beinn Vesuvius. Chaidh am baile a lorg a-rithist ann an 748.